Saluton, mi estas Babelismoi, kaj hodiaŭ mi ludas Mini Metro, kaj jen la ekrano per kiu oni jam komencas, do tuj estas la ludo. Mi pensas, ke tio estas domo de iu, tio estas tiu iu, kaj tio estas la laborloko de tiu. Kaj mi pensas, ke ili estas kvadrataj, kiam ili devas labori kaj circlai que amili estas libere. Liberai. No me pensas que mi simple povas... Ups. Yes, mi povas... Ĉu mi povas ĉi tie krei... Yes. Metrolinion. Kaj jen tiu ulo iras al la laborloko kaj revenas hejmen. Oh. Ŝajne ankaŭ estas... triangulo. Okay. Mi supposas que tio simple signifas que ili volas iri al la triangulo. Oh, esas nova coloro. Kaj tiuj volas iri al la cirklo, do tio bonas. Ups. Jen, okay, do nun estas alia cirklo, kiu volas iri ĉi tien. Mi supposas, mi demandas min, ĉu gravas al kiu cirklo tiu iras, eble ĝi simple iras al la unua cirklo. Okay, do la ludo malrapide malzomas. Jen. Ah, tio ne eblas. Ah, mi devas komenci je kiam mi jam havas konekton. Kiam mi jam havas konekton. Alia cirklo. Okay, bone. Ah, ĝis nun ĉio estas simpla. Oh. Oh, mi havas novan lokomotivon. Kial mi faru tion? Oh. Ah, okay, do tiuj estas tuneloj por transiri riverojn. Bone. Ĉu tio signifas, ke mi jam havas tunelon? Mi pensas, ke ja. Do, kial mi... Okay. Ĉar mi volas havi ion. Oh, yes. Okay, do la blua linio estas sufiĉe longa nun. Do, estas helpa se mi havas duan lokomotivon tie. Ĉu ili povas kolizii? Ŝajne ne. Okay, do tio estas helpa. Ĉu ili ĉiam volas iri... mi ne scias. Okay, do estas cirklo. Ja, okej, do de tempo al tempo tiu volas iri al la... al kvadrato, do mi faru ĉi tion. Tio ne helpas. Jen. Mi ankoraŭ ne certas pri la plej taŭga maniero krei ĉi tiujn liniojn. Okej, tiu... tio povas esti bona. Ĉu tio estas kiom da homoj mi transportis ĝis nune, aŭ kiom da ili estas en la... mi volas havi... jen. Kiom estas en la... ludo samtempe. Mi pensas, ke estas la unua eblo. Jen. Mi certe bezonas alian lokomotivon ĉi tie nun. Kiam mi povas akiri tion? La ruĝa... ne, mi volas la ruĝon. Mi ne scias. Eble tio ne estis bona ideo. Oh-oh. Estas tro da ili ĉi tie, mi kredas. Mi povas krei novan? Ne. Okay, do tio preskaŭ certe estas problemo nun. Mi demandas min, kio okazos. Ŝajne nenio. Ah, finfine nova lokomotivo. Nova linio. Ĉu mi ne jam povas fari tion? Mi ne scias. Oh, nova koloro. Okay.
Mi volas havi alian en la ruĝa, mi kredas. Jen. Ok. Do, estas... Yes, nova linio. Jen. Por nun tio funkcias. Oh, mi... Hasta mi ne havas lokomotivon por tiu linio. Ups. Tio estas stulta. Tio signifas ke mi devas fari ion ĉi tian. Do mi supozas ke se ĉi... fakte mi ne certas. Okay, ne. Oh ne, ne, mi ne volis fari tion. Jes, bone. Mi povas malfari ĝin. Mi volas havi la bluan plilongigi la bluan linion, la malhelan, malhele bluan. Ĉar tiu jam havas du lokomotivojn. Ok. Nova cirklo. La ruĝa povas havi pli, ĉar tiu ankaŭ tiu havas du lokomotivojn. La flava eble estas problema nun. Right. Estas interesa ludo. Aperas nova io tie. Ĉu mi povas fari tion? Ne, mi ne povas. Do la blua devas iri tien. Se mi ne plu havas pontojn aŭ tunelojn. Do devas esti la ruĝa, sed estas mal... Ne, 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 ĉu mi povas... Jen, okej. Okay. Okay, esas kelkaj malbonaj situacioj. Oh, kio okazis ĉi tie al la blua stacio? Mi ne bone komprenas. Okay, iru tien, kiel ne. Kaj tien, ĉar estas la nura kiu povas iri tien. Ah, finfine nova lokomotivo kaj nova vagono por treno. Okej, okay, mi supozas ke okej, okay, mi devas havi linion ĉi tie. Eble. Kaj kiu bezonas plian trajnon, eble plian vagonon. Ancora neniu, do eble mi attendu. Ok, mi certe ne havas tre efficain linioin ci tie. Tio jam ja estas plena. Ok. Ok, mi povas pausi la ludon aŭ pli rapidigi ĝin. Mi ne scias ĉu... Oh. La ludo simple... Ĉu tio estas bona ideo? Estas nur cirkloj tie. Mi ne scias ĉu estas bona ideo, ne? Pensas ke eble la flava linio nun bezonas alian vagonon, ĉar estas multe da stacioj kaj nur unu trajno. Jes, jen. Ah, estas tre ĉarma ludo. Se mi ne aŭdas multe da sono, do mi kontrolu tion. Ja, estas audio. Oh, momenton. Yes, mi forgesis ke mi mal saltis la audion de la ludo, kiam mi unue provis la sonojn. Ĉu ili ne eble la flava lasas tiujn cirklojn tie por tio ke la helblua povas pli facile porti ilin al cirklo. Mi ne scias ĉu la ludo estas tiel... ĉu la trajnoj estas tiel... No, mi diru la metrooj estas tiel
inteligente. Esa es nueva locomotiva, nueva vagonoca. Omnibus electi. Es que mi bola salía en vagón. Le por... No, mi no volas tion. Si mi no volas... Yes. Mi povas iritien.